الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن اهتدى بهديه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tirinkandana ɲigu manda, yaxari manda, lemina manda, xirisi manda, sere dallanten da sere kurumba. O da be su kuɲi, na be su xanta, na be su mama, na be su jura. Nen kona arjumaɲa. Annabi ŋa ke xoxonen tampillen do ɲeru ɲani. Hijiriya nga 1443. A ga gemu décembre xason cikko 2021. O ga taxu ke siyonu 10 jabinden kamma, lenki xallu 10 wani tampille fe. Na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, a na saxanu kusune ma lew ni ɲeŋure. Jangiranton cu lew ani saga jamanga. Kasoranton cu lew ani bagandi. Teranon cu lew ana haju jare ɲaŋida. Warjaxen postende na sahida. Haju mundanan cu lew ani hajunun jara. Duwawu mundanon cu lew ani duwangun jari. Ti Allah kallankaxunda horomanda barake, misilimen cu lew, no junumunun buruxa, no hunkuton ŋurugi, no wuyinun pusu, na noyeɲa, ado kisiye, ado tangay, ado dejo, na kalle lato, na lato wani, nan cage na lato wani de. A gana kiɲe kota be, yelli Allah gana ne woni, yello suru gana Allah yi. O billa garno keso nun tammi jabi nan akhi yaxare yago, Bamako bangiya. I ga gilli Bamako, i ga katta i debe ŋa burusu ŋa, i jamane ke kunon detu. I ni bisi noxoɲa, bisi gume ke, a baga sinu, sako sinu ɲa ɲere, sa sinu ɲa ɲere. Gari bisi gume ke, xa kembira da tasi mutu amamu. Yaxare ke ti kori sako singalla. Numéro mpay. Walhamdulillah, setti ke jamanga benni. Sere be gana ɲi an gana sede sa kosiya. An gara sagara Bamako killendi a ga yere bisinga. An na ke numéro wutu, 00 223 76 08 36 57. An gana ke, a numéro ko, a di filliya ko, bana ke ni Faransi numéro ɲe, mungu ma ken ke, mungu ma ken jaha. Aywa, keso hana be ga yere, a ga yaxare go wana ga Angleterre. A ti ken kote do fata wanterin ko ga ti yaxare kebe ga ti i di kina gana kahitin dabari sasa, komi kuwa na koy nanti i di kinan daga dome, na toxoti kine ki gami wara, o ga ti fontay, o kin si o ke jabe, o ga ti fontay. Masha Allah, la quwwata illa billah. Bo i ke maxa noxu andila sama sasa, bawo tubabunu kundatu, nanti yaxaren ta yaxuwa, i na tubalo ɲa sigindi nanda. Ken tugado be ga kinni ke yaxare sasa, komi kuway kun maxa nanti yaxu, anta yaxuwa, bara ken ɲa ka hitilla gana signe. I ga xalis kebe kinni yaxare ke nanti kinen ta maxa. Ken xalisi ni halale ɲa ma harame ɲa? Iran dila sama. Al jawabu, o na ti jabe ŋa yere. Yiran kunne da korosinde baga. A da lampa tukkoyen baga sire, an baga da ho a ko yere kundu. A gan xawana honne bugu o tere tanga. Na lampanu ngabun ka humeyani mene na tukkay. Na hayani de. Ko an gana komo gobe, i kunda xalisin kina yi do, a ga ti kina di wara, kinen xa ma wara. Gello gana hay mora wa lugu lugu bote yo godi, ken ni kam bote. Kine ke da wara i kun kun maxa. Ama kayiti ɲa signe. Nanti da xollonta xa yimmendi. A, nanti ya, a di xollonta, bo Europe kenga, yaxaru, yaxare ɲana i gon xollonta xuna yimmendi. Ama saha tubabunu ku kun dangani ya, nanti ro kine ken taxa dome ba. Tubabunu ku kun maxa kete, ndax i jonko i kullu wandi a da wara. Ko kullu wandi ama wara. Iyo, ken bire geta xasi kebe ga kinna i kundu sasa. I kunda ken kine do yaxari nduro ŋaniya. I kullu wandi yaxari nduro ɲan, bo yaxu nga bugu. Problème ngen bayi ta xo ngara ko moxo be de. Ani moxon di gana daga ɲino. Problème ɲa hayran kunde. Walla yaxare be kine gana fati me, i gan xasun dugana. Famu i jole. An gana daga i go tana yaxi. A xa ma déclarer, tugado ke ga hinna rini. Surtout a gana ɲi ken ɲi go sasa sans papier ɲa. Kalan digi tan ɲani ka ken dama. Gollen dama. An ke ɲaxa xara wadi gana police ba nanti wacca ke ɲaxi ya de. Xadin tugadon kutu. Ke maxa man xore be ga an gana wutu ke hay gena ga sak. Il travaille pas, il fait pas de sport, il n'a pas de papier. Allah pereji nan duru wa nundu ti ken karay ba. An ga ti non kan ga wada mbayi. Ken jabu na ngani, masha Allah, ga na ken gemme, kemme ɲa ga na su, yigo ke ga na moye ga nta ma garanta goli ɲanga. Yaxare ke wa kurunu, hara ga mati yaxi, i ni taxay. An na do yan katu birene ya, duru wonu ɲani, parce que tubabunu kuyi menu ga tu, a do ke sigindini, i na sigindini a kondi, so i tina mentina, i la an maxi. So maxi, i travailler. Sasa ke yaxare ke, kinen ga maxa. Xa ke kine be ga maxa sasa, wa ko ke hay ko kinan toxo ɲa. Anta horondini kandi, anta gol ɲa ka hitinta maxa. Xa ga na ga gol ɲa nga ga horondini kandi. Angleterre n ka yaxare ke digame ke do sahaban xawa de. Nana mu kayi me, a da kayfiya siri yaxare ke be ga ra ke sorti kundu. O, nga dunge tin, nga dunge nanti korosinde wayere, ke an daga ti yuma, xo nga dunge hari yaxari manka da. A yaxari maxunda yo, amma tongu ɲari di. Ayi, tongu ke ken ken de yaxara xuwa, an ta lemina xuwa, an ta xirisa xuwa, an ga da ho ken cagundo wure tagan xawa na korosi, o na korosiniya. Tambihu, o nta balla ken ŋa de. Ma maranta malin tambihu nde, walla kakkala mangalan tambihu. Ken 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 ke, o nta kedo, o nta kendo ulle kappa xottey. Wa su'alu thani, ke su wo hilandi ya hayre, a ti ganni. Bo i da la kutuban, a kama, almami ɲaniya. Ni xisa konno kutuba nun noxondi, jaxa xisa ke ma saha. I ke xa ken dalla ken konno kutuba gabe di, ke tuwaxu ma ɲa di. Sasani a ga bangena, nanti ken xisa ni garan xisa ɲayi. I ga na konno dimma kebe, i ga ma ɲa to, junubu miya ba, al jawabu. Jaabe nga, ya Abdallah, mislu dhalika kathirun fil ulama'i wal wa'idin wad du'at. Ke moxo be kun nan pa konno, ke min gede gede ɲa na tuwano ndi, modi nindu, kutuba gumu ndi, hari kitabe Allahi ndano a widi. An na ɲi sehe kamma, an na dalla konno, a na bangana nan da ma saha. Tuwana gabe gabe ɲani, ke moxo ga kitaro kawandana gabe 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 gabe. Hube gada ken jaabi tuwa, hube gada ken jaabu tuwa, gumpo timmanten na Allah bane maxa, qala ta'ala, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. A ti ma hoho kina gay tuwa, wa ganta folo manen ne. Bandiri sanni maga, rahimahullahu, Gambi, Kumbija, may sugume ɲani. Allah ga na hinne. Anda famu de. Nda muga yayi. A kangara kebe tu, anda kentu, ka kempe ta suwa. An ga ra kebe tu, a ga gabo moxo, moxo, an da ken tu xabari ken be ta suwa. Usay Bommu, rahmatullahi alayhi, Allah ga na hinne. A kan ga da kitabin xaramoxo, moxo an na ɲiniya, ɲogomen di likken bakkan ŋa hinna di, a na may ŋay. Kutuba gumu gabe gabe da, ken moxo kitabe Albani rahmatullahi alayhi. Ken be ga ni toxon kadi, jinnan do suguɲan do belejo ŋa, hadisin tuwaxun di, o kiye kebe ga xollen ki kota ke. Ama kitabe wallahi nanti Taraju'ul Albani. Da sima tannaxate hadise. Xirisen ga ɲi ga da ho sahandi, jaxa ma saha. A ɲi ga da ho lampundi, jaxa lampunde hedi. A be kitabe ɲa wallahi na ko nanti ku hadisu ke Albani. I ɲi ga ti saha, i trompe ya de i ma saha de. Ku hadisu, i ɲi ga ti i ma saha, i trompe i sahando ɲani. Ke moxo nta filli ɲaana, ngilu ŋa yi. Waxin do gida do me ɲangen do xana Hajji Wage, Hajji Asa, Kambiya kantoro lamoyi. Koto be ga xo lenki a ga Faransi taxen noxondi. A ti gari da'awa ŋa, i ga bogu da'awa ŋa o foye ke, 63 rue de Chevalerie, ke mbiren ke o mu kumbinne France, o kuro France 93 yanda hana. O ɲi Chevalerie foye ke ya. I kun bagari da'awa ŋa no kun cinowa. I gari sine go i kete ke musun xaso ɲayi, nge wa tafsir ndabarni, misiden noxondi. A ti da ɲi ŋa feren penteni jaman na ŋa tafsiri ŋa talibe ŋa xotte ŋutu. Ŋa kamana gujumbata. Suratu Sadi, Dawuda dan ke ɲaxare xisa. Ken xisa bure. Ken garantan xisa. Nanti Dawuda ko, a wo xo, a militaire nu, a soldasinu, ɲimmanke, a da ken ɲa yaqqe ŋari, a ga ɲi sellandini, yaxare ke fata duro, Dawuda jarabi yaxare ke yi. Xo xisa ke o su ga tu moxo be ta. A ti da inna ke ɲa kamma, ŋa kamma, ŋa konno, min ŋa ti a sande ɲani. Ay kitabe ni yere. Ko xondini ke ma saba kitabe noxondi. A ti doxo mulli joyiniya. A, i tinne sale. A kimba tama ho ho ko. Hi hallen gede bito ga karanda ga xiri na ga heze. A ga da bangandinda. Ndaga nanti ŋa ɲa ke sabe kamma jaxa garantan xisa ɲani. Haji Asa, Haji Wage. Ke ga ɲo kulen kire mu maranta mballu ni yogonu wa. A haytini in kusi njabi batte ke yadi. Bombo ɲan katini kendi. Bombo ke ga na kati ga hay katinange ɲa kamma. Amma golle moxo ŋa, an ga ma mulli gadi xamene, i hay to, an ga ma mulli gadi xamene, an bagara tonŋu ɲa ko, kinta tonŋu kini, kina ma sirondiya. An ɲa ko nara gundondi, xana me famu. Xibaare yogo wari ken peti sagoye, ken ni lawantaxu ɲa. Dagume ŋa kurunu hoye go kara, xaxantaxu he, hikimantuwaxu ɲa. A fayi, ken bire misiden bakka, sosanduru wa xiri sabaren, mukunu. Ken bire mukun binne. Wacce haga da wara, u cega kara ra konda, nuŋe ta ra yi ke, xisa ken, a do sana ga maxa ko. A haga da baraje kita, fitna ma ɲa, hoho ma ɲa. Naam, awa, ke kaman be ga da ke ko sasa kundu, junubun danga ga mene, an ga ɲi xisa kebe konno, a na ma sahanken tuwaxu ma ɲe, junubun danga, ke peti yagu ga mene tuwana nda, nan dangi ho kamma ngira kamma, en danga no tongu ke. Tongu na taxuno xube, an xa na taxuno. Tongu na girno xube, an xa na girno. Saxamun tayi, yagun tayi, Usayi Mbaba Kama rahmatullahi alayhi, Demba Kunda nke ɲani. A xara jamiya ɲe Madina, ɲi sere kunda ma ga fatini, a fati hiju ɲe Saudi ken jine. A ti nan tin tatu, ke ɲagun ga nan laga, an nan ɲimme lo, an ga rana ke ɲagun ŋura. Tuwana su maxa ke raga yaguwa, maxa raga lemuwa, na ɲi ga ra ke ko nta tuwa, ntorombeya, na xeye taxandi, i ta ma gemu, a na ti xaramoxo nuware, Cheikh, an do baraje, yi, abi, ya buru, i ma ɲi na ke wari. Junubu xa ntanga xa mene, dalle be ga maxa, nanti xo junubu ntanga, qala ta'ala, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Muminunu ŋa da Alla ɲaaga nanti, Alla, o da mun da maxa na ma xoraga, o ga na futundi hobey, mo ga na mungu hobey. Hadisen na jaabi nanti Alla ti, i da dabari. Kitana juju, sere be ga question ɲa jaabini, hari an ga na trompe, an ga da question be jaabi moxo be kundunga he, an ga ma tew, junubun ntanga. Kitana, an ga na kiten gara moxo be, a nan trompe ya kundun be an ma tew, junubun ntanga he de baraji bare me wanna, bo an duro ko teke hakke. Wa su'alu thalith. Ke su wo sikkandi ɲa ti, simmay bure ɲandi tampindi, simmay bure. A ken di bitane. I wa jamaadi ba, i taxunteni ba, i wa jamaadi ba, i xidi ba, i bane ba, simmay bure ɲalli, yanke nga simmay bure sudu ariniya. Bire, a na ɲaŋi maxa xo nanti ke ken bay filla ka feɲa kamma ko. Hari sere ga na garen ko, i ga na ti, ka ti da garun ko. He, a da garun ɲa ko. I na xusa ti i dudi, in xawatini a da gare ɲa ko, ba a da gara bane ko. Mani i ga ta da garun ko. Awa ko i da nke digame, ke hay filla ka feɲa yi de, ken ci may na xusari yaxa an do Alla naxa. Ke wa sire ɲana filla ka pana. Simmay bure ɲa nan tampende, seytane ɲa ha ke kundu an ga ma mulli arno tanga. I tampiya de, al jawabu jaabe ŋo da Alla ɲa ganda Alla lana sahane ngana ke hayo ga watte a kundu. Sere be ku simmay ndammu ga na ranga, i ndalla ga na tay, Alla ndalla ga na tay. Bon, seytane nan ko walla sere nga. Ado simmay kenta kittedi. Kanna a'udhu billahi ɲa konne nga bonnini, ado kalima shahada ngonne kudo anna kisay. Yo, ku simmay ndambu kundu, anta ho torono, Alla nta sere gara ga na tay gamene. Xana o watti mani, he nage, anji mena kefay, nanti katura, nanti kari, nanti fulana ara garungo. Ke wasire ɲana fulli filla kappe, gidi maxa kanne ɲani ke, murtani gidi maxa. I ku nda korosi, mo gabe wadi, o ku ga na ko, o ga na ɲa, o ga na ko na ɲa banaxu ŋa, i kun na ɲaana jamaxu ɲa. O ga tina kati, masi ma kati wa garna. Walla masi ma kati wa garenge. I kun na ti, masi ma nanta wa garun kun konu, garu. A na haga na gara bane ya ko. Ke giri maxa ngon diniya, masi ma nanta wa garun kono. I soni ngana li ndangani toro. Gidi ba nge hari gane gajanga, ngana yi teri gana, ɲagalini ya telima, i ga soni gan kanni ke sagundini ya gebe. A daga fore ŋutu, kati masaha, a daga foro i kundiniya, a daga foro ŋutu. Walla kati sume ŋuti, i kunati, a sumu ŋuti. Gidi maxandi ga moxo ɲani ke, ken ta seye na filla kappe. Abadan, simme bure ɲanta a gare nanga, i buri saga kamma, nan tampindi. Tayib, salliji laji malle maxu, salliji a ka hankitte maxa. Farlan calle jamandi a ka hankitte maxa. Wirdunu jamandi a ka hankitte maxa. Duwanŋe a ka hankitte maxa. Ando jaman naɲi taxunu a ka hankitte maxa. Sadaxinde a ka hankitte maxa, insha Allah. O na Allah perenga si xeeren. Wa su'alu rabi'u, question naxa sandi ɲa hayere. A ti i ɲi tuwana yogo wa kana. Tuwana yogo wa ni i ɲa toxo monondini siri. I ɲa kana, i ɲa bajini, i ɲa toxo monondini. A ga ɲi birantaxundi. Alhamdulillahi, malla ga ɲa na tuwana ke fati sasa. I ni misi, i ga ɲi ke tuwana kana, i ga ɲa bajini, i ga ɲa roxono. Sasa a haga fati. I ga katta kisini ken, ke dan ke haqqe moxo be. Surtout kebe ga di tallankanu, birenu kuyini tuwana keya, a ga xo a butunte ngiya. A butanga ke. An ga na sere ka xafu, a tantanga, a kitten danga. Gana muku Abdou Salam Gunne, journaliste ke, Alla ga nora tanga. A ma joxu, a ma xoro. A gorni butanga. I gan xawa kisini ke dan ke moxo be, al jawabu. O na ti jaabi nga, رحم الله ذلك العالم. Tuwana ke be an ga tanya kana fati, arna hinne. Ti Alla hinne yurwante. A do silami hurenjun le wasaniya. Nga hillandi be konno, tuwanon ka hinde, a do alimaminu, a do da'awa gumu xirindano, dan seɲani de. Ma marano kullondi. Marano ma kullondi de. Président ndo urwañu ndo dibugu ma kullondi. Baga banga be kun xalle, kunɲi mere wa tambon tugana. Sirra président kana, an na ɲaxama. Ma sasane ke démocrate ngi yegeri. Saudinu, e arabu ŋiɲe. Marokuru. An da urwan toxon ko an da hikita. Yo, tuwanon ka hinde, a do alimaminu, a do da'agumun ka hinde. Dan seɲa, nan da haramunten ni bane hede. An ga tu, muslimin tuna ka haramunten ɲani, sakka tuwana ma, a xirindana ma, a lalimin ma, a sere sirin ma, a wolin ma, sere be ga wuyini yaxon ŋa, an ke ga wuyini xirindini. A gena ge ɲakkana, nan da haramunten ni bane he dan seɲani. Dalli hana be gara koy nanti dan seɲani, لأنه ظلم. Bo tone munde ɲan. وثانيا, dalli hilani be gara koy nanti tuwana nga hinde dan seɲani, لأنه لم يذكر اسمك ولا اسم أمك ولا اسم أبيك. Ba man pa toxo ko, a man ma toxo ko, a man toxo ko. Ay no hiburon kon na damaniya. A ti Alla ti annabi. An ga nta de mana. An ta walla. وثالثا, hi sa dalli sikkandi be ga yi, nan dina tuwanan kana badi, dan seɲani, a ken pa yexirindini katta Alla yi annabi ɲimmu ngollu. Annabi ɲimmu ngolle. Ay ke ɲa kamma de. ورابعا, hi naxatandi be, a ga koyinanga, nanti tuwanon ka hinde dan seɲani, mi nanti dan jageta. Nanti dan seɲani, sere su, Ahmad ibn Hanbal رحمة الله عليه. A ga da sehebe ko, a ti لحوم العلماء مسمومة، من شمها مرض، ومن أكلها مات. Laliminun ti yu, a ti posne ɲaniya. Sere be ga na sumu, an kajini, a nan toyiniya, be ga na yigan kalla. وخامسا, dalli kargandi be ga koyinoyi, nanti tuwanon ka hinde, dan seɲani, لأن ذلك يدل على بغض الدين. Bo kenna koyinoyi, nan tan kamanni dinan konneɲa. Sere be ti Alla, a ti annabi, a ti sila habaxu, an ke ga da ke ɲa xoni, a wureni maniya, Alla xonne ɲananga, dinan xonne ɲananga. وسادسا, hi timundi be ga koyinanga, nanti tuwanon ka hinde, alimaminu, da'awa gumu. Taye go da'awa gumu France, nan daga foye goyi, i ga daga da'awa ŋa, ni Gine njongi, sere nan gire halle sabu ɲimme, nan daga ro da'awa gumu, Gine noxon. Ali Kebe, Ali Hasana Sidibe, a hamma ga France yayi. Hoye, a mungono kundan doxo ŋa, hay pante kara ke jaxan ke ɲani go ke Maliye, o barakate, yonki sahande. Kundala da'awa ŋa. Munguno kundanga Faransi. الله، والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك. Pante, pante, pante kunda ke. Ayino ɲayi. Nga hagane arni salli. Pante be jide ke adi. A ti do arabe go ambugu do me da'awa ŋa. I gare gana soron kawandi do i kanu ŋa. Na holla kun kongo na soron kuɲiti Alla ni kawandi. Ide go lakken konko keta, ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Mutakallimun da digamen ga me, awa, o ga tolla ga kuɲiti Alla ye, damben tona ga, hohon tona ga, alhamdulillah, o tolla ga wariyata, o na miɲiti Alla ye, o na digamu, a ta ga digamu no katta kibe ga kompetero jaxa kaman bayi, laxanji ɲa kappane ira kendi, a ga duga tona digamen ŋa la, a da laxanji kiya wutu, na sanki susura ke yaxo ŋa, a giya. Laxanji na bexe, na sanka yaxo ŋa. Buru man daga ti Alla. A di sura ke da, Alla xanji ke susi yaxondi giɲu ta ti الحمد لله رب العالمين. I da nabi ɲimmun kari, i da saybanun kari. An ke mi ke ka, an mi katu, an mi suwa, an da laxanji ɲa su, an da laxanji ɲa tuhiya. Alla nuwal. Kayna bane ko nan da i keni si Saudiya ɲa. O ganna Saudi lenki, an ga ma wuyi kaso ŋa su, an na ti da tu. Nti xa ke sura ke an trompe. Ke ya ga trompe, bera be ga ke trompe yen naxa, a wutuntaxunde, ni side ke di yere, nan daga ma layla gosu, préfecture ke daga. Ti ga na Saudi ko a ga ma wuyi kaso ŋa. A trompe buru, a ga na Saudi, est-ce que a ra wa ke deberini? Awa naam, a ti i go hawjiya, a ti xa duro ko to, xa ma xi to ko, xa si na salli yilla ga, i na warda xa batte ŋa, o n daga miside ŋa, a da wardiya, a daga miside. An toro ŋa di. Awa, masha Allah, la quwwata illa billah. Wa sadisan, hi tumundi be ga koy nan ŋa, nan di tuwano, i kahinda, dagu mun kahinde maɲa, soro wani, Allah di darowa, adrisi petti, faman ahana man akramahu Allah, fallahu qasimuhu fi dunya qabla al-akhirah. Sere be ga na ti na sere ɲa roxono, sere be Allah ga da daro, an do Allah na me de. Wa sabi'an, hi ɲerundi be ga koy nan ŋa, nan di tuwanun kahinde, dagumun kahinde, almaminun kahinde, mojinun kahinde, danse ɲani, parce que kuni hindambuwa Allah nte ampana kuwa. Parce que kuni wandi xalle ɲa. Allah yampana kebe gido komen naxa, xa kebe gan komon durun naxa, Allah nte ampana ken ŋa de. Manda kaman nan jigiya. Xana jaate ɲaxe maganne. Allahu akbar, o sere. Allah kuma siron ŋara, Allah walinun ŋara. An na sere xoron ŋara, an ɲimme nan ki pannu ina sere. Sere su ga di lebu ɲanan ŋa, arno lebu nun lagani jaronan ŋa, arno toxo dere wure. Yo xata to lamure, saati amure, mutaxaru hayere sere. Xata to lamure, saati amure, bi Zaydi wa Amri wa qila wa qala. Aya sahi mahalan a asluku jala wa attabi'u ghayyan sabila dalal. Yo fa'ulun, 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 fa'ul. Awa, dogotoro gumane, ke xasidan liŋada, sakko ganate fa'ulun. Naam, wa thaminan, hi segunde be ga koy nan ŋa, nan ti sere surun kahinde, modinun kahinde, almaminun kahinde, danse ɲani, hadise go alli Bayhaqi banni, nan ti, wa kafal mar'u sharran, alla yakuna saliha, thumma, wa yaqau fi salihina. A ta da seren baga boneyi, a ma ɲa sere sireyi birebe, a na ti wo ho konno sere surunda. Annabi jaabi ke wasa seren dangani bone do kasaray. An ga ma siro, an xawanna sere surun kunkun xanu. Xa ma siro, an tanga ho konno sere surunda. Fare ɲabi ken daga bone sutu, a gan xora ke. Soni gondi ga me, an ganta soro na hana. Ina hadun kun to ko himunga, wa tasiya. Hi kabundi be ga koy nan ŋa, nanti, masha Allah, la quwwata illa billah, tuwanun kahinde, modinun kahinde, danse ɲani. Hadise be gari Allah ga dali, man adali waliyan, faqad adantuhu bil harb. Allah dali nke Allah woli, sere be gani nke woli la gana xoni, ndanti wa xollay nanti ndanna gerin ciɲe. Allah ga jalle maxunta tongono sere di. A ra watte go walla, a na polisenu njamban, ma na ɲakken cigindan kan, ma na lemme go bonondi. A walla ti sere su ga na tuwana xoni. Woli, a gi ke Allah batta, gundon do bangaye, sere be ga na daga na xoni. Idan to a xulla nanti xana gerin ciɲe. An ga du ke maxura. Hi temundi be ga koy nan ŋa, nanti tuwanun kahinde bone ɲani, tuwanu ku yogonu ga ti, man atlaqa lisanahu fil ulama, ibtalahu Allahu ta'ala qabla mawtihi bi mawtil qalb. Sere be ga ni nenen jelle tundi tuwano ɲa kamma, sere xoro ɲa kamma, Allah wa kamma njarabini katta billa ga kalla sondo me ana karni a paki. Wa thalithan, nga yi sikkandi be ko nan ngani, a ga nga tani ke tuwana be kana, komi wacce an taxa biren. A ga na ga mbirene sasa. Ken ga na sakata ta. An na ta ɲampan maxa, a ɲi ho konno. A na yampan maxa. Walla a ga na yi masala ko a ga na ɲi, o ku ga da moxo kebe ko a ga na ɲa kaman xa ga da ken go. Nan di sere su ga da ho ko ɲi da yampa maxa. I da mugu ba, i ma mugu ba. A ga na ga da ken ko su, an bari xadi. Fontan, xa ga na ga ma ken ko. Awa, ba na toɲa. A kitten tan, a tan tan, a ma joxo, a ma xoro. Ntuwa xunta solution su di yere. An ga ra wa kisini ke junubon ŋa, Allah ga nta nan tubi katta Allah. An na xafari mesi, an na xafari gesi muri nga ben ko. An na Allah ɲa ga duwa ŋe hure ke a na nema. Sere ga na sere toro, manda sere xalle yiga, a fati an maxa, xa ma kata yaxen bakka me di, duwa ŋe nga ben dabara da. An duwa ŋu kudan, ku duwa ŋu baraju. I na daga sigi, an ga na toro, a hi suru kusi, an ŋolli bure ke junubun jigira. لأن الحسنات يذهبن السيئات. An da sere maxa n jehe, an ma kata konna jondi, walla ma karam maxa, an da sere xalle i ga a fati, xa ma yaxen bagandi, walla i gono yaxare, yaxallemmo, xa da me toɲa, kunkuru, an da na banen xollon taxa meni a daga, xa ma yambay mundiye dabari mey, an xawa tuxa kat, an da ke toɲa, an da toro gundo, an da toro bangaye, a ken xa haga kara, duwanŋen gaben dabara da. An da li ŋa nda sadaxan bagandi, an na barajen ŋanniya da. Ken ɲa na sabu ɲa bi idinillah, a ga haqqen bakka ŋa alqiyama xumban. Xa ŋa ma ken dabari su, an xanne, jaten bakka me di. والسؤال الخامس, ke hay ke so karagandi. والسؤال الخامس, ke so karagandi. A ti daga i jamanen kapsali ɲa, i haba tugunne ga tilli kan daga. I haba tugunne a na terranŋa. A ga tilli i kangollen ŋa, awa, kaptali ke. I daga sine awa bakka i ga dono. Xa, i do ɲa ga duwawu ɲa yi, tangayen do kisiye. A do, mo wara wa sabunun konno, sabunu benu ga ra wa seren tangana honne, bakka harami yigen ŋa. A ti kiɲe ke kaptali ke sina bane noxondi. I haje, i hawje, i najeya. Hake ko kaptali nta xano. Kahare be gano. Politiki be gano. Me yaxa yanke be gano. Nambara be gano. A dorata bonatan xibare be gano. A be wala ndawutu. Moro wa ci sabunu konno. Sabunu benu. I ga serende mana. An na Allah to bakka haramen ŋa. Wandi xallen maɲa. Al jawabu jaben ŋa. An bagara kebe ko kundu. Ken ken tun deɲani. Ndi kaptali ntaxanu ku, i lamanaxu ma gabo. Dundenŋe, a ma gabo i di. لا نعمم, o nta tini i su wa kippandini de. Nanti xo i su ni buseri ɲa yi, i su xexendini ya. Xa buseri be gano, a di wala nta wutu. An ga sere be ɲi duntenŋe, woni xallun kara. An na go si yogonu wari, i na go sanjara gimma, nanti xo an ga ma kaxo bo kapitali ŋa. He, i go xa maxa mungu do, baba kon kanu koy de. He, ko le xana ngi France xibari ken dala garni. Nje gana ɲa ŋa, hara gana ɲa dingira leminne ay, hamulli. A here ɲa an na mundu. A han conseil ne ya kundu, no, a hayi mi ya conseil ne. Bangana i ken dingira mundu no, an ba gollen kinna yayi. Ani ti ida na ŋutu. Ma famu. Haga xorti ke ɲa yi keta. I ga na wari yimme an ga daga ngollen kini an kapalle mamme ɲa ŋa na ko sa butu. Ana wara hi. A ga ra simma ku bireni ti xasinu ku way. Xa do Allah na xambe ga na ngollen kini wanden ŋa. An do ko ana ha, o habanu wani. An ke ndam babanu ga na ni labo ɲa ga an ke ma an gilla ga na ni ngurusi. Kebe jammu ndanta kabila yi. Haga tin ngurusini. Ko ko ne ni yimme. Ndaga na ya sikatan. Ndaga na ya sikatan. Nke, an ga ma muli kapitalu ko, an nan daga an xibaarun kini wanden ŋa. An basa ŋun tan na kina ɲimme sere. Kawunu ŋa da ne ga lemmu ŋundi mo xobe. Gidanu ŋa da xoxono ŋundi mo xobe. Haba tugundu ŋa da gida lemmu ŋundi mo xobe. Sere benu gidanu ga fati ni da muccundun toxo. Haba tugundu ŋa sanga kunna gunandi mo xobe. Aranta ko ɲini. Awa, n xo nga de ma konno. Kapitalu ta xanu ko an nan katu kisiniya. Ha! Gere simma gellangana jamane kero ye ngori. Ma kende. An ga daga ti holla ke suyi, i rawan kipal. Ma parolu. An ga daga ti holla ke suyi. I kunni ti injana ŋutammaxa. An da famba? Nan xalisinun xalihiya. E ke ɲambura. Xalisinu an ga na goliɲa, an na wara katiya. Allahu akbar. I rawan kipal. An ga na yanqa xalisi be cinnira, no ɲambura. An ga na pare tere xobe ŋa, no ɲambura. Tere gume ke an xa ganta yemme walla. Tere muye ke, tere gume ke. Appelle-moi. Wo ko mu ɲew. Wala, bora mu tere bi, anamu. Mungi ceshi. Tere gume ke na ceshi yayi. A to na xobo ke haqqe yayi. Allahu akbar. Tagandira, an ga na an tere xobo, an ga na ti na taga. E no ɲammo. An kompen tagi halle, nan dana luwayen tammu, i rawan kipal. Wisa mundira, an xoxone ma ɲaxe, i rawan kipal. Passeport bagandira, i rawan kipal. An sere ga na ri jare, i ra wa an kippan. Yaxare ga na ri i ra an kuti, kaptali ɲaxaru ku yimenu, i ra wa kippan. An ga na mun nan nan sere dege hijun ŋa, hijun xalisi, i ra wa kippan. An ga na moto girindi halle na riti, nan daga de duwani, i ra wa an kippan. Yaxari murunde, i ra wa an kippan. Daga gebe ŋa aéroport ŋa, ɲan xana 19 heures ɲa yi. Daga gebe ŋa aéroport ŋa, i ra wa an kippan. Keta, kan place xan toxo keta, i ra ga nta an kippan, an ta yi wo. Wa thaniyan, nga hillandi be konnan. Saburu benu ga ra wa seren kapana. Kaptalin ta xano ku. Ado kundi tanan juga keta, ko bi dimmunni ya kara lenki. I ya faga soxono yo, o ga legene. Saburu benu ga ra wa seren ho xana taqwa Allah, Allah nkanne. Siran siran ga karu Allah. Allahu akbar. An ba jun tawandi xalle. Dara xanan na konara ha, lantin ke tello na ngollendi. Wona tuga don ko. Ko haju gume ɲani n kay. Ho ho danga yere. Walla he, yampi ma kay ke. Vraiment ki haju nanga ba. Kan golle, kere golle, iran day. Ay, fon danga yere. Tayib. Allah kanne ɲalla wa seren de mana, an ba juganta wande, wa thaniyan. Hil sabu hilani be ga ra wande mana, kaptalin ta xana. An nan bara soron kippana, an na tu nan di sere be ga soron ɲa kippana. An payi an duna, an payi soron ɲa duna tagana. An ga Allah xara gurujana. An na wandi xallun kippana wuti maxa. An na ke wundi yere, an na ke xurusi dore, an na ke dampu dore, an nan kan taga. An barni kara kundu. An ga ka ke to xanya kundalle mum maxa. Ana ya Allah xara ken paga guruje. Wa thalithan, hi sikkandi be gande mana, wandi xalle an na ɲagay, an na tu nanti Allah, a senne ɲani, an to hona na ganta ho senne, wandi xalli songa wuta suni harame ɲa, Allah ntaraga nande, maxandu nene. Wa rabi'an, sabu ni xatandi be gande mana, an na latu bakka haramen ŋa, an nan cimmi kubenu ga kara kaptali ke an giyitu, i ga di etasinun toxo. An ga na hay kuɲu gonu etasinu kudi taga bakka na buri haramun teɲe. I da wandi xallu ɲa ka hume, i da etasinun taga, i da gedi toxo. I etasinu, i wotonu, i habankanu, luwayen xallu. I di su toxo yalle sillamay kan bi lamay dangan derenga. وأين قصور شامخة لقيصر؟ Sillani Muhammad ya. وأين قصور شامخة لقيصر؟ بحر طويل والكيد الشيخ. وأين قصور شامخة لقيصر؟ نسل النعمة. وأين قصور شامخة لقيصر؟ يا غسل لكم. وأين قصور شامخة لقيصر؟ دون ما مرسل الشيخ. وأين قصور شامخة لقيصر؟ هن سكال. وأين قصور شامخة لقيصر؟ فزاروا تلولا ليس يدرى أثرها. سلنا مغنيا. طويل له دون البحور فضائل. طويل ولي الشعر. طويل له دون البحور فضائل. فعول مفاعل. فعول مفاعل. سيغنين كلن درنغا. ألا إنما الدنيا لدار زلازل. Onoku wala yollo bucunno. ألا إنما الدنيا لدار زلازل. ألا إنما الدنيا لدار زلازل. فمن عاش وقت سوف يلقى مجاجها. فدار متى دنت لأحد بيومها، فلا شك تنقع برغم سمومها. Sillani Muhammad ya. Ke kammu annin xadirin gayre, ke kammu tagandana, ke ŋiɲe tagandana, jalla wa ala. Ke kammu tagandana, ke ŋiɲe tagandana, sere be makanu ke ya, farena karam maxa, la ilaha illallah. Arijanna di nema, jahannaba di tora, duna do laxara susu, a sunan la ya maxa, la ilaha illallah. Getange mataxanga simme, ke tunga xibarunga, Torando xeerin cusu, a su ga Alla maxa nde sale. Ara tunda sigini ko lemunu, lemunu ŋa ɲi woni, i ga o laxen konko. Naam. Masha Allah, la quwwata illa billah. Wa khamisan, hi kargandi be gande mana, anna halale, anna harame ŋara, anna kallen cimme nda xanni. Wa sadisan, hi tumundi be gande mana, anna cimme nanti, anta munda sere ga. Anta munda sere ga an, annabure gana, an kamma ga wandi galle ga kaman caxanga. Wa sabiya, hi ɲorndi be gande mana, anna nanti, wandi xallu kube ko nangi kappame, a hanke maxa nanti nan na hana, inan torono wa. Wa samina, hi segundi be gande mana, anna wandi galle ŋara, annan cimme ke gana bange kotane, nan tandi gallu ɲa i ga a yabu, ma butu, Alla nta ga ɲingolla ŋutu, an ga ne galle meke hayini, Alla nta ga ɲingolla ŋutu, an ga xoxonen bayini, an ta ga saxa ŋa ma kalle. Wa tasiya, hi ke gundi be gande mana, anna maxa wandi galle ɲiga, anna tunanti wandi galle yige, aranta ɲana banna. Au contraire, ana ɲana hu xare ɲa. Wa ashira, hi tamundi be gande mana, anna wandi galle ŋara, annan cimme alxiyaman kote gan xallu ŋutta maxani kinay. Mba kundu ay, sere be gana wandi galle ɲiga, laxara kota, ina ŋolli suru ɲa wutu gi kinna kamanga. Wa suwalu sadisu, ke yani ke so tumundinga, ati ku sonin gallo benu gada hedde mbagandi sasa. I ga ɲa soro maxa kafirunun ŋa, mulhidinanun ŋa, ado murtaddinanun ŋa. I ga ra su garandi frein, i ga da digamu ko, o ga ra wattini, kahiri bada ma kun digamu ko. A ti gelli gelli kundan ken xibare na mugi, vraiment i ke kanu. I ke maxa kani kunda de, i kanu i me a da ado hadaman kutte. Komi kuma simma nanti kunna lagari kundu. Sere xanti lagarutu. Est-ce que o ranta sabunu konno ba sabunu benu ga ra wa serende mana? An nan jabati silamaxun dinan kamma. Aljawabu. Jabe ŋa ya Abdallah. Anda to ko ku xibare ke a ra kanne baga. A bangi kanne di. Manni nga tara kanne baga ho hana. Alla yimme do ɲamari nanti o nduwa, o na, o nduwa i no sabatindi dinan kamma. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. Fatiha ga noxondi, اهدنا الصراط المستقيم. Alla ga tona ke ko Fatiha noxondi, farlan jalle nga tanu karagi ko tandi. Alla o sabati dinan kamma. A da tunanti dinan sabatiyen nefe. Wa thaniyan, hi hillandi be ke ga ni kanu yimme, parce que sondon xibare ɲani. Sondomen be ɲille ne wuci witti fe. Sondomen na yille. Wa thalithan, i sikkandi be, a gan xawa seren nan kanu kunan ki xibare kane. An na mugu da, an nan kanan ɲimme da, seytane wurnu seren patandi, xo forenga wurnu moxo be ya. Wa rabiya, hina xatandi be gana koy nanti keni kanu hiɲe, seren ti lagaruntu. Daru battara, kuwi menu ma simma, nanti kunna ku digamu ko. Wa khamisa, si karagandi be, o gan xawa nan kanu, o na jamal lagare ɲadi, jamal lagare, a bone ɲampuno a xeerinŋa. Wa sadisa, hi tummundi be, seren gan xawa nan kanu, parce que kume mukke, soninka lemmunŋa, anta kilu to xosere. Wa sabiya, hi jerundi be, seren gan xawa nan kanu, misilimi gabi gabi yani ga birene kafiru naxa kota be ga xo lengi. Hari benu ganta birene kafiru naxa benu ga kara. Ana xo ga hay birene kafiru kuwa naxa, kafiru ku jikkunun cu wayere, i yali halan cu wayere. Wa thaniyan, nga hillale be ko nanda axi, sabu benu gara wa seren de mana, an nan cabati dinan kamma, ho hana, duwanŋe. Keni Alla ga do ɲamari, nan toni ɲaga imma wo sondomun tirimba. Wa thaniya, sabu hillani be gara wa seren ne mana, an nan jabar dinan kamma, tuwaxu murunde, tuwaxu ni noro ɲayi, honkura ɲani. Wa thalitha, sabu sikkandi be gara wa seren ne mana, an nan jabati an dinan kamma, maxa nasaran xannen xara buru, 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 manga latadi, manga jihadi, a ma ɲa de. An ga na nasaran xannen xara nan kiɲeraxe goy, Alla ga mande problème ŋan kitta. Naam. Wa rabi'an, sabu naxatandi be gande mana, an nan maxa ɲa kafiriya, an nan tigitandi na ma kallen gan naɲi, an nan tigiti Alla xenŋa sere siru maxi ka. Sere xoro, modinu, almaminu, laliminu, maxati kafirnu ɲani maxi ka. Parce que i ga ma ɲa kundunŋa su digame ke sagene katta ɲimme. Al-bala muwakkalun bil mantiqi. Faranse nun ti, tourner la langue dans la bouche avant de parler sept fois. Nke maxa, ils sont trompés. Pas sept fois, milliard fois. Tourner la langue dans ta bouche avant de parler milliard fois. An nenen tourner Alla ken noxon nan billa ga konno, hina digamen konno. Ko digamen konno ngote ɲa. An ke ga na giri hoho, kun kafiru ɲa, kuna kunduwa, kuna kunduwa. Ken pindambi, i kamannu ga na i ga nta kundunga. Digamen cage nan kamma de. Wa khamisa, si kargandi be ga tenen ne mana. An na tabatandi nan kamma. Tibabu yaxari ɲaxu xorna war. Tibabu yaxari ɲaxu nan ŋare de. Allah ma haramu de, kitabi ga ŋoɲani xa kota be ga xo lenki, xallu jabi bi kurhin. O yimenu durun la me yaxi gunnen ŋa, problème ndo kita. Sakkantanke silami a ɲaxe tibabu. A ke me di nan ŋara. Xa ga na frigo ncigindi xa kompen noxondi. An ke na Coca-Cola n xobo, an na Fanta n xobo. A xali donon xobo no, a ni kolun xobo no. Ke ta xare mun daga na kankara. Wa sadisan, hi tumundi be ga seren ne mana, an na maxa ɲa kafiri, an ga ro Europe noxondi, maxa la tuba ko soro kuwa. Toxo do soro kuwa, an ga tubabunu ku bane maxa ɲi dome, bona na maxa daga n xoro. Sabu ɲerundi, lemunu na maxa daga hanu Europe. Sino tambini minen na daga, tamuro bane. Hara seraxu ke yimme, a daga na timmandi Europe wa, ken xura. Wa samina. Sabu kabundi, o maxa ɲaxe do kahirunu ku i jikkunundi. O xa ɲaxini diya. O hay ke xaso be kundu, décembre wani ba. Ke xaso la fin, 31 décembre, an pay debu ɲa walla, soninkan debu ɲani, silamin debu ɲani, lemunu nga miskila gane, i ga katte, i ga fetinda barni, i puruta inta nasara ndinanga, nasara ndinan xana ke da barni. Debu nga kurnu, kristu nga kurnu, mojunu nga kurnu, alwamil nga kurnu. Ŋatu, wa tasiyan, hi kabundi be, a ga n xawa seren de mana, an nan toxandi nan kamma, maxa kahiru ku xanu buru, an ga na kahirin xanu buru ta sefini. Hi tammundi, musulmon jamalle jimalle maxu misidu conférence nu. Wa suwalu sadu, ke yani ke soɲoron ninga, a ti gelli gelli ga yaxidi kina, sino karagi, jamu duro. I ɲi luwaye ɲayi, walhamdulillah, mi kina i me ga kantagana, keta ki kiɲe ken kayi. I kinanti wi xoxone ɲaxilli tini alli kayi i ti bo siri. Ken tirani bana xunnallana, gelli ken ɲaxare gari yani keta de. I ga ma jamu kete yaxare ma. Allah xa wo tida hoho ɲakke yaxare de. I da ɲaxo i saxa mbana. I da me be gano, i da me ke toron xote. A ga na kiɲe i na katu, an na mugu, a maxa katu an xal, i ti ayya katuwa, i na katta, haranken xa de ga na ho dabari, maxa saxa ma katuwa de. O ni mara. I di yaxaren pay ken ɲa kamma jamu duro. Nga na mugu kay ke sogumi, ti i ke sogu ni tirinka. Inta tumane go min daga do soro ɲa kanu, mar ga do jere su kanu. An da famu de. Awa keta, i da ga na gaja hono na mugu, i ke hay kina xilliya, a na luwasi ŋutu i da. Ko da ye go xadi, jaxaru nga taxunu jamandi, i lemme na howa dabari a ga ma xawa, soro nga digamu lemme ke, ta digile mine hay kundu ay, a ma da bono ni, a ma maxa. Yaxare ke di toro de. Xa keta ga tini wi kina xilli, a na luwasi ŋutu i da. I kan na maxa bogi, i ka ke di ti ke ya sabu ŋa maxa ti da sumpungutu al jawabo na tanda jabe ŋa a xi yaxare. O duwandan kinar arna wasiye tallanji di xana. Amma ti xaɲi luwaye ɲe. Xa bogu luwaye ŋa. A da yaxay menu ka. Posten ta xilli mo na wutu min na gellanga ɲimme ka. An ga ta luwaye. Sombi a ga maxa, xa da soro. Xurba a ga maxa, xa da soro. Demba tere a ga maxa, gamme go nati hutti, a xa da soro. Wa thaniyan. Nga hillandi be ko nan dangani, pour que yaxare ke ɲa maxa no, a sirani bu. Yaxari mbanen taxe capital no ki poste a ma xura. Dunte ŋa xuntayi, lamana xuntadi karanda men tuwa. Il faut sere ɲanka hanga. Amme yaxare, walla yaxare di kina, walla yugo, yugo be na ganta ɲaxi. Xa ke tangare hinu, komo be gare kunduway. Yaxare ma jiran xollen ca, yaxare ma jiran xollen cen ca ga lallenga. Ma jiran xollen cen ca ga jiginenga. A golle magem, xa daga mbajunga. An ga na hoho na me dabarni, a dabari. Hara ga na bo kake di a ga na daga, anta junubu kitta, amma sumpu kutu. Kidi gan kuta ga na bogu kake di, tankina da, an bani maxa toxono. Tankina da, an maxa igo kahanga. Xa go nan di ke gare ni ga na daga ko an toxono na bono, daga an paju. Wa thaniya, nga hillani be ko nan da, masha Allah, la quwwa, nga sikani be ko nan da ngani. Hini be nu gara wande mana, ke dan ke golle toxan na mo ngay ho hana. Ke dan ke buttumbi be kundu a ga dan kita, nke ga ken pasangunta, an ke ɲanga na kina kande. Manke kina ma ka ke xobo. Xa ga ware me, a ga da hoɲa, a ga dan toro, a ga dan bisiri ngara, ando Allah naxa, kente hasanguntanda, an ke ɲaganda gani kina kandi. Amma raga tandi yi kina xilli, a na luwaye ŋutu, kenda mani koy, a kina dingira he. Wa thaniyan, hillandi be gande mana mungunu xibare key. Allah gat nan tanke ma hoɲa ke wandi yaxare. Daga mpajunga, andi ga nun korosi. Wa thalithan, hi sikkandi be gande mana ke xibare an nan mungay. Gemi soro ku ho gabe moxo betu kunduwa. An ga na siru katta sere be, ken na buro katta. An ga na sere mini ndi xati xayen ŋa, ken na hore ɲa kinna ŋa. An ba ne ki de, warabiya. Sabu na xatani be ga nde mana kelme da an nan ke, an ŋu be ga nan ke golan na ɲa xo xahu. An na tu ken pasanŋun ta problème ŋa nan dan kina na. Ndi mi hontan dan kina ken na, xa me munda. I ga ne ken ke kan noxondi. An dan kina ko to ho da me wa xamisa. I karagandi be ga nde mana. An mungulu xibare ke, est-ce que an ken ta tuwa gubu daxu, ke be ga di? Gubu daxu mari roy de. Wa sadisan, i tumundi be ga nde mana xibare ke an nan mungay. Yonki ke sahambe ga maxa, a yan pasu ke. Wa sabiyan, hinjerundi be ga nde mana, an na sunanti dunan bire wo ga di, here nday ma seren nan cunuwa. Wa samina, hi segundi be ga nde mana xibare ke an nan mungay honne, a ra wa ɲaana ngubu do kena nimisi a na ille kattan. Wa tasiya, hi kagundi be ga an nan mungunu xibare ke, junubu nga burgene bakkam maxa su ga nan toro wa, an junubu num burgene, insha Allah. Wa ashiran, hi tamundi be ga nde mana mungunu xibare ke. Hakka tuni gono, hadamarenme, soro ko wara hon karanga de. An ken nan tere an do Alla na gado an jamunga keberi. Nan din do na bono. Walla nda na bogu te hudi. Jami ku yanda an dallo te hudi. Wa su'alu thani. Ke segundi ɲa hayere, a hayere ati, la da yegwani maxa. I ga ne sallini, na hilan jalle, indi gurunga laga, subhana rabbiyal azim, i na ko tanu karagi, indi tengallo ŋiɲanga, subhana rabbiyal a'la, i na ko tanu karagi, fofo nta kenga. Duran pakke mariyo. A maxa konto tanu ku sikkiya dita. A ga liŋanda ho tallan ka hayimme, an ga na kebe ko na hilan pakke da an ga kinni wuro, pakke lemme do wa asu sire. Wa su'alu tasi'a, ke so kabuni ɲa fa yere. Na juman kota, na xere xere ti message xeyenga, wala message nun xeyme, na me kuɲi, kene an juman kuɲi neɲe. A do jumo juma na kella dan jiginde al jawabu, ken ma xawa. Ken ma xawa de, ken kam maxa ya soro maxa ko sunnan biya. Juman kota, hadisul li, o maxa duran xere xere ti sume, juman ŋuro, hadisul li, o maxa duran xere xere ti nahilay. O ra wa ke qiyasu, ke tirindi ne xa kundu, o na rondi ke botori xuri. O maxa juman kota an xere xere ti kuɲinde. Alla wa seren kuɲini kota suga dan caga. Xa nan ti juman kota ga na kiɲe, i fo le message ɲa xeme, o na me kuɲi, nge mere gonu korosi kenga. Ya da parna sigindi maxa de, juma o juma, message nare. Xara moxo ke na juma nguinde ɲa, arno juma gabo, ama jere, ama jere, ama jere. Y a pas de sens. An ga na hami nga talla yin kuɲini, maxa senjongi juma. Juma ni ba, juma he ba, o na me kuɲi. Matu man na fam. Ke ga maxa daga ɲogo maxa lada yi xadi. Wa su'alu al ashiru, ke su wa tammundi. Ati kagu ɲaxare nga na wari jaxe ŋutu. Gella gane ga su karagi, i ran taxa kiɲene. An da dungene yaxunga. Xa ke killi ke gella ga su hillandi. Problème li. A balle maxa yaxunga. Balle hi arandayya, ina ke ɲa xilli hewye. Ana igo ɲa tu bakka yaxarendi. An da famu, i ke xa be gana alhamdulillah, i ga da tu inda horsena. Alla di de maxa, inda jeni wuretu. Xa kesu be gi maxa, yaxuntu nga mi daga bireno, i ga na daga joxendi, mani na ko sabugiya. Ke mani diga bakiya kundu sasa. I ma kiɲe kagu ɲaxarenga. I ma urdun kuyi. Janaba wankiye ŋiye ba, walla wankiye ntiya, al jawabu. Wona tanangani jabe nga axi. Alla gana maraji xeeri hina, an gana ɲaxe lojuruntu a da. Igonu gana i key, yaxare ke, i haga janga. An na mugu, a bari da yaxu ɲayi. A na ma bara maxa, hewuye ɲani, sakka bare hange maxa. An gana ke lojuruntu yaxare ke da. Alla na maraji xeeri ya. Na yaxare ke li kencire yankandi. Na beranten bogu berantendi, na kisinten bogu kisintendi. Masha Allah, la quwwata illa billah. Wa thaniyan, nga hillandi be ko nan dangani. A gana i ke mani ga bakkanga, daxa menta da battenga, wankiyantanga. Yo, a gana a ga bakkanga mani ga, daxa me ga nta da battenga, a gana ro andoro kenga noxu be ita, an na no ɲa yankini bakkayi, a da na ro an patenga noxu be, an na salli pakkille meno wakille mentanga. Wa thalithan, nga hi sikkandi be konnanda, yelli Alla gana yaxunne wondanda. Xo yaxarin pillandi quoi. Yo, comme ça bane ngana sare, ane bane ngano, fillandi yaxarin pillan xibare ke, a sigira yigo wa ha yeren kun, a palasi yigo wa ha yeren kun, arna hillandi pilla gana ne wondanda. Wa rabi'an, gana ga sandi be konnanda, nda ɲaxe ɲaga haqqe, gella gana ingiye di gana gana toro. Ba ma ba ginda. An ken nange so ɲaari di tan. Min ŋa ndo a nan di yella Alla ga na ŋa jaga yaxarin pillandiya, amma tana yaxarin pillandi muru yeyi, amma ken ko ninda, ɲimme anda ken ko ta du wara yimmaxu. A gana ɲaxen toro, a na yambi maxati Alla. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.